Nyob zoo, hnub no ces peb yuav los noj cov kalam no rau, kalam no sib xeem seb thaj thib ib na. Hnub no ces kuv los ua dab tsi na, ua kom los lom zem rau peb cov phooj ywg txhua txhua tus. Cov kalam no ces nyob rau pem Dmart, Kmart los, Kmart yog ib tug 10 phav kib na, ib tug 10 phav kib yom. Ces hnub no peb yuav los noj, peb tsis tau xeeb ntawm peb tus kheej li os. Nej yuav tsum saib peb qhov video no tag rau seb tus twg tab ib, tus twg tab ob, tus twg tab peb, ces lawv mam li los qhia lub npe na, tab ib, tab ob, tab peb rau nej na. Ces muab peb cov kalam tso rau nej saib tsa nej ob tug los. Ces tam sim no na peb tev kiag os. Qhov tev no tsis tau suav ib ob peb na, noj mas suav. Muag li muag luav sab a, tsis khov li. Me, ib ob peb no, ib ob peb no, ib ob peb. Ntawd noj heev tau kuv thiab. Ab, mos koj tas no. Noj tsawg lwm los swb xwb. Mas li, mas li, ntau luaj. Kuv yeej li os. Kuv yeej mas li. Kuv yeej noj tag nrho qhov nyob pem yeej kiag. Noj sawv tsis kawg. Peb xav lub hnab yeej na. Yaim thiab. Yog nws qhov nyob tseem tshuav tas, ces kuv yeej nws. Yus mob. Kuv li yog txhob lov mas kuv kawg yeej, tab sis mas lov tag nyob hauv lub hnab lawm. Ces li no na, wb tsis paub yog tab ib tab ob yog twg ces tam sim no wb los twv xuaj ntes seb ntawd tab ib na, rau qhov wb kib txhi tso. Nej pom kuv, kuv tab ib na. Qhov no ua ncaj ncees tshaj plaws na yom, rau qhov tias wb kib txhi tso hnab ces tam sim no na wb los twv xuaj ntes no ces kuv yog kuv tab ib na yom. Ces kuv yuav los xeeb ntawm kuv ua ntej, kuv hu tias Nkauj Lig los tias Maiv Lig xeem Hawj na. Tus tab ib hu Nkauj Lig xeem Hawj, tus tab ob hu li cas? Mas Lis xeem Xyooj. Mas Lis xeem Xyooj, tus tab peb hu li cas? Hu tias Suav Xyooj. Suav xeem Xyooj thiab na yom. Ces nej thiaj los pom peb qhov video no los pab kom like kom share rau peb thiab na, vim rau tias kuv tso tej qho kis kom los lom zem no nej thiaj li pom na yom. Ua cas na? Tab ob zoo siab mus no, tab ob tau tsheej plawv na. Tus tab ib mas ntshai thiaj mus nkaus ua neeb nim lauj. Ces hnub no peb cov kalam na, peb cov kalam no cov no pem Kmart, Kmart na yom, kalam Kmart na, ib tug li no 10 phav kib yom. Qab tiag tiag li, peb noj ceev mus no. Kuv mloog tsis tau laib qhov qab li cas hnov txias txias xwb tag. Kuv nco qhov txeeb heev na los, ces hnub no los kuj txeeb tau yeej kiag thiab na, rau qhov tias txeeb heev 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 tib txhij yeej thiab ces tsis pom qab txiav txim ces thiaj los ntaus tes kiag no yeej kiag lawm. Ces li ntawd na yom, ces kuv Maiv Sis Lawm thiab kuv ob tug phooj ywg no los ntsib nej li no na yom, nej yuav tsum pab kom like kom share rau peb thiab tom qab kuv tso kiv video nej thiaj pom na yom. Ces peb los ua tsaug rau kuv cov phooj ywg. Lwm zaus peb mam sib ntsib dua, sib ntsib dua lwm kiv video na.